zoo na, peb rov qab los ntsib ib co nkauj Hmoob zoo nkauj nyob ntawm no na, seb lawv nyob qhov twg tuaj seb puas tau muaj tus hlub na. Nyob zoo rau koj. Koj lub npe hu li cas? Li Nyiaj los hu ua Nyiaj no xwb? Xeem Hmoob dab tsi os Nyiaj? Xeem Hmoob Lauj. Muaj tsawg xyoo lawm os Nyiaj? 15 xyoo. Tab tom plhu liab liab puas yog? Yog li koj kawm lớp puas tsawg lawm? Lớp 9 dab tsi os? 9D1 no. Koj kawm ntawv nyob rau qhov twg ne yog? Suav Lwg, Suav Lwg nyob rau qhov twg na? Nyob rau thuộc xã Phì Nhừ los yog? Ntawm koj puas ze Xab Yoob ne yog? Ze thiab los? Yog li ntawd koj puas tau muaj tus hlub os? Muaj lawm thiab. Ua cas li ua rau peb poob kiag siab ntawm lub niag tshav pob no tag na, tag kev cia siab me ntsis lawm. Koj tus hlub puas tuaj hnub no? Kawm đại học lawm los? Tseem kawm phổ thông xwb los? Lớp 12 los? 11 puas yog? Yog li koj puas muaj Facebook os? Li tij laug thov koj lub Facebook peb ua phooj ywg os. Hu li cas? Laug Thim Nyias no los? Koj đại diện ne koj hnav lub tsho màu dab tsi os? Lub koj kiag ntag puas yog? Yog li mas twb yooj yim nrhiav tshaj plaws na, tsis yuam kev kiag ntag na, mus rau hauv Fev los yog kiag tib tug ntawm no xwb thiab. Yog li puas kho siab thiab lub niag paj tsiab peb caug los txog lawm? Tsis hnov kho siab, tsis hnov cas thiab, hnov lom zem tej os. Li ntawd puas yog? Yog li koj kawm ntawv koj puas tau txais khaem tej thiab? Yus kuj tau thiab. Tau thiab ntag puas yog? Li mas cov phooj ywg sawv daws na, tus no ces yog peb ib tug ntxhais Hmoob kob kob ntawv keej ntawv kawg li na. Cia siab tias lwm hnub nws los ua ib tug xib fwb qhia ntawv thiab no na. Koj txoj kev npau suav ho koj lub neej yog dab tsi os? Muag khoom online tej ntawd. Li mas nws yog kev npau suav yog ua ib tug bà chủ kinh doanh online thiab ntag no na. Yog li ntawd ces thov foom kom koj txoj kev npau suav kom muaj tseeb na. Yog li ntawd ces tij laug ua tsaug rau koj lub sij hawm. Nyob zoo rau koj. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, peb los ntsib ib tug muam loj loj siab siab ntawm no peb twb tsis txij na. Peb los nug seb nws muaj tsawg xyoo thiab lub npe hu li cas, puas tau muaj tus niam hlub tus aib ntawd no ne yog. Nyob zoo rau koj leej muam dai siab. Koj lub npe hu li cas? Xis xeem Hmoob dab tsi os Xis? Xeem Hmoob Lauj. Muaj tsawg xyoo lawm? 14 xyoo. Kawm lớp puas tsawg lawm? Kawm lớp cuaj dab tsi os? 9D2 os. Ua li mas nej kawm txawv txawv kawg li, peb tim peb mas tsis muaj txog D dab tsi na yog, peb muaj A txog C D ntawd xwb na yog, tsis muaj hai mus li koj. Yog li ntawd xyoo no puas kho siab tiag? Puas tau muaj tus hlub ne? Tsis tau muaj, puas tau xav muaj? Tuaj ntawm no puas yog tuaj nrhiav tus hlub na? Yog ntag puas yog? Yog li ntawd tij laug pab nrhiav ib tug rau koj, koj puas kam? Tau kiag ntag puas? Yog li ntawd tij laug thov koj lub fev soj. Laug Thim Xis hnav cev tsoos Hmoob zoo li cas? Puas hnav Hmoob ne? Lub tsho màu dab tsi? Tsho màu hồng puas yog? Loj loj siab siab li koj, koj puas kam nyiam cov neeg qis qis ib yam peb no na? Kam kawg los? Yog li tij laug thov ua koj tus hlub ntawm lub tshav pob no puas tau? Tau kawg ntag. Yog li tij laug thov koj tus xov tooj soj. 090912513602. Li ntawd puas yog? Yog li ntawd mas txhob dag tij laug na. Koj twb kam ua tij laug tus hlub ces tij laug mus tsev ces tij laug hu tuaj nrog koj tham ntawd lawm. Puas kam? Thov nug nej lub zos hu li cas ne? Lus Hmoob? Twm Sab B no puas yog? Thuộc xã dab tsi? Xã Phi Nhừ. Xã Phi Nhừ, Điện Biên Đông. Nej nyob Điện Biên nej tuaj koom no xwb puas yog? Yog li mas twb tuaj deb tshaj plaws thiab puas yog? Nej tuaj txog thaum twg ntawm no los? Peb twb tuaj txog ib pliag lawm. Thaum tsawg sij kiag na? Thaum 7 sij. 7 sij kiag no puas yog? Yog li ntawd ces tij laug thov foom koob foom hmoov rau koj kom nrhiav tau ib tug hlub raws li siab nyiam na. Koj tus người yêu zoo li cas? Loj siab zoo nraug thiab kom siab zoo li ntawd. Cuag li Kaus Lim no puas yog? Yog li mas peb tsis muaj feem los nyob hauv koj lub siab lawm lauj? Puas muaj? Peb kuj muaj thiab. Kuj muaj thiab tab sis mas 30% tej lawm xwb puas yog? Ua, yog li no mas tij laug tu siab zog ntawm lub tshav pob no lawm lauj. Tab sis mas txawm li cas los twb tau nrog koj tham ces zoo siab lawm. Ces ua tsaug rau koj lub sij hawm na. Nyob zoo rau koj. Nyob zoo na, peb los ntsib ib tug leej muam dai siab ntawm no na yog, peb los mus nug nws seb puas tau muaj tus hlub. Nyob zoo rau koj. Koj lub npe hu li cas? Xeem Hmoob dab tsi? Kawm lab puas tsawg? Tsis kawm ntawv lawm. Tsis kawm lawm puas yog? Yog li ntawd puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau. Tsis tau muaj, puas tau xav muaj na? Tsis tau xav. Tsis tau xav muaj los? Es tuaj ntawm no puas yog tuaj nrhiav tus hlub? Yog mas yog thiab tsis yog thiab. Ua cas ob peb lub siab tiam na? Tsis paub. Tsis paub los? Nej nyob lub zos twg tuaj ne yog? Peb nyob Phim Nyws ngã tư Từ Sa peb. Phim Nyws, Phim Nyws ngã tư. Koj hais ib lwm saib. Nyob Phim Nyws ngã tư Từ Sa peb. Nej thuộc Điện Biên Đông lawm yog? Ntawd koj muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 15 xyoo. 15 xyoo. Tsis tau muaj tus hlub puas yog? Tsis tau. Yog li puas tau xav muaj? Xav thiab tsis xav thiab. Yog li ntawd ces tij laug thov koj lub Facebook, cov phooj ywg nyiam koj lawv thiaj tau hu rau koj na yog? Lub Facebook hu Mas Kuim no. Koj hais dua soj. Hu Mas Kuim no. Li ntawd puas yog? Daim duab koj hnav ces khaub ncaws no puas yog? Hnav khaub ncaws tiab. Màu dab tsi, xim dab tsi? Es lub tiab liab ces khaub ncaws duab. Li ntawd puas yog? Tuaj ntawm lub tshav pob no hnub no puas lom zem rau koj thiab? Es lom zem mas. Lom thiab ntag los? Lom npaum li cas tiam? Lom tsis paub. Tshaj plaws li lawm puas yog? Yog li ntawd ces tij laug foom kom koj nrhiav tau tus hlub raws siab xav na. Koj nyiam cov hluas nraug loj loj siab siab los qis ib yam tij laug? Cov tom thawj xwb. Tom thawj ib yam tij laug xwb puas yog? Ua li mas tij laug zoo siab zog thiab lauj. Ces ua tsaug rau koj lub sij hawm na. Nyob zoo rau koj. Nyob zoo cov phooj ywg sawv daws na, peb los ntsib ib tug leej muam nkauj Hmoob zoo nkauj nyob ntawm no na. Peb los nug nws seb puas tau muaj tus hlub. Nyob zoo rau koj. Koj lub npe hu li cas? Kuv lub npe hu Hli no. Hli xeem Hmoob dab tsi os Hli? Xeem Hmoob Lauj. Muaj tsawg xyoo los? Muaj 13 xyoo. 13 xyoo, kawm ntawv li cas lawm? Kawm lab xya. Kawm lab 7A los B na? Lab 7A. Yog li ntawd tus thầy cô chủ nhiệm nej ntawd yog thầy los cô? Yog thầy os. Thầy lub npe hu cas na? Hu Vũ Văn Hùng. Văn Hùng no yog? Yog li ntawd koj puas tau muaj tus hlub os? Tsis tau. Puas tau xav muaj? Kuv xav thiab. Yeej xav lawm thiab ntag lauj yog? Yog li tij laug nrhiav ib tug rau koj puas tau? Tau. Nrhiav kiag tij laug puas kam? Kuv tau. Koj puas nyiam tij laug thiab? Kuv nyiam thiab. Nyiam puas tsawg feem pua? 80. Ua, 80 feem pua mas yeej yog siab tshaj plaws lawm thiab ntag na cov phooj ywg na. Li ces hnub no ces kuv zoo kiag siab lawm thiab ntag na. Yog li ntawd tij laug thov koj lub Face soj. Thi Trang no. Thi Trang no los? Hnav ces khaub ncaws dab tsi na? Hnav ces khaub ncaws dub. Hnav ces khaub ncaws dub. Puas yog tsev khaub ncaws Hmoob los khaub ncaws Nyab Laj os? Khaub ncaws Nyab Laj. Khaub ncaws Nyab Laj puas yog? Lub paj tsiab peb caug no koj tuaj ntawm no puas lom zem thiab? Kuv lom zem thiab. Puas kho siab? Kuv tsis kho siab thiab. Tsis kho siab puas yog? Tsis tau muaj tus hlub tab sis ho tsis kho thiab puas yog? Yog li ntawd tij laug thov ua koj tus hlub ntawm lub tshav pob no puas tau? Tau ntag. Es koj puas kam nrog tij laug mus ncig ua si os? Tau ntag puas yog? Nej lub zos hu li cas? Peb lub zos hu zos Twm Sab no. Twm Sab nyob kiag qhov twg? Nyob kiag mus, nyob Phim Nyuj los? Điện Biên Đông puas yog? Ze ze tim Xab Yoob puas yog? Yog li ntawd ces tij laug paub lawm os. Yog li ces ua tsaug rau koj lub sij hawm muaj nuj nqis nrog tij laug tham na. Tij laug twb thov tau koj lub fev lawm ces koj puas muaj xov tooj ne? Koj puas thua ko? Kuv dùng số khác, tsis nco. Tsis nco lawm puas yog? Yog li ntawd ces tij laug xa nkawm lais mawm thiab koj pab txais tij laug thiab na. Tij laug pab like koj cov duab, koj pab like tij laug cov duab thiab. Puas kam na? Kam ntag puas yog? Yog li ntawd ces ua tsaug rau koj na. Nyob zoo rau koj. Nyob zoo na, peb los mus ntsib ib co hluas nkauj Hmoob zoo nkauj nyob ntawm lub tshav pob hav liaj no na. Seb lawv puas tau muaj tus hlub lossis tus niag nco txhua hmo tsis tau tsaug zog ntawd no na. Nyob zoo rau koj tus muam. Koj lub npe hu cas? Hu Dawb xeem Vaj. Dawb xeem Vaj muaj tsawg xyoo lawm? Muaj 16 xyoo. Kawm lab pes tsawg? Tsis kawm ntawv. So thaum lab pes tsawg? So thaum lab xya. Yog li ntawd puas tau muaj tus hlub? Tsis tau. Puas tau xav muaj? Xav muaj. Xav muaj tshaj plaws lawm puas yog? Yog li cia lam xaiv tij laug xwb los mas. Koj tsis nyiam peb.